Rongsopi PS aphurkimo jusena kedam tang sura ke troning kan Rongsopi lapen adungarai rong kedu donar kep an Presbyterian adon chelakha longsi chingwai pen adon girja kedu pangchenglo chikloyon thom baga phile tum a fellowship chuhang lonang pusi aru achiklo monle hemari binarson ingti a hemalong chingwai si chirailo bangso chingwai kirai teng pen Diphu Mondoli along fellowship nang seng PG aphan chuningri alopa lelo lapena menta Rongsopi pule iro nang pusi chirailo aloka pale damateng pen kedam tang surya kret shoganing kan usik ni pai krihni themanani monli hemari ratis rong phara hemalong fellowship ing puponlo fellowship kang po hut kedam tang longri pastor Reverend Beni Laramoya ke japonalong Reverend Dr. F Pachunga field secretary hin pensi ing puponlo fellowship kang po hut kadogawi adon donor kep full member apai thong kep full member kailang apai troxy kadogawi pangrumpet thong keba troxy andolo fellowship ing pupon det pen kardom hem kawi ajok monle hemari binar soning tia hemalongsi chiklo jon kep an girja paman pon bomlo sunra ke dokse ningkan longri paso silar ruat kima wangdet pen api Reverend Dr. F Pachunga field secretary lapen longri paso silar ruat kima an parta missionary atum bori ponsi KMF atum pen BD sore longsi kardom mehem ki kim kerangji apan longle nampon lo longle long det pen kardom hem ki kim rang ponji apan sunra ke troxy aningkan jami mate April thongkep arni preaching station ing pupon longlo Rongsopi PS apan kalana ke cheng pen non an missionary atum ke laber amen ke tokatum hello Sir, sang thang puya tum hemisi, lapen sang pilar ruat to liki tum hemisi, sami es lal muan kimi, agalang li inibel lo, lapen thare larendika, lapen sami tiwan lal mangai thangi, agalang li inibel lo, sangmi je lal dian tuangi, thare larin tuanga rivung. Lapen sangpi wan lal reli ahemisi pen sami PC larul luai pene lapen sar kelal dan jola tum hemisi alang tum pensi dak nalo Nangkalana pun mondia sa atum alusenang mondia sa dola sing teron mondia sa Prodip Singnar mondia sa Jiten Pangjo lapen mondia sa Prodip Singnar evangelis atum mondia sa monli hemarila babu sing biapan KAMF office pen ningkan hini aparma nang toilo ile to mapiasa long armo pai ke bat boma jo kardom hem kikim pontuja pan pura kedam tang sureng korenia ningkan thare po ni pai kreni arni Reverend is laldin tuanga longri pastor kiki bamahut kardom hem kikim japan long i sompon lo bangsol ahut aluhi aman pen karbiang long mission field secretary Reverend alatra puya setame chetong lo bangso pi non an Rongsopi PS kardom hem tang telang setame kikim kerangasai klempon bomlo Rongsopi PS apan arna make rabdun bom penajo non Rongsopi PS along ningkan troksiang bong don kenar kepan nang pleng tang lo laso ang bong full member apai ke bang plike prat trok lapen full member kai lang apai ke bang konar kep ka do ke bang room pet ke troksi ke bra pli an armo apai dolo fellowship kang puar ni pen pining ningkan proxy ke pleng parta mondi kang team kapitir an Diphu Mondoli lapen KAMF office pen ki ongdung akerap long ponsi chehok lo kardong pansi
aphurkimo bangke lapon chalo nona bangke doctrines on cap itu majutu filana lamthe si la phelo kachego lo barim la pen kachego lo kimi ke arnama lam lo la pen ke kroy la pen asaheya phan choklim aron lo lamthe ni arnam ke inut pet la pen alangli phansi ing duk ardom chot nangji alangli ke karjong amit thang pensi ke plan no hok ta ke do pet abang te bong ta alangli ke akaprek akarjong duan pen la pen ke hormu horta duan pen prek da alangli dur arji ke thekire aja kong kang tir a hok pet kang sai akime a hok la pen kang hon la ke cheng ke jut awe jut un e la pen prek pri abang lo lam thike thom arnama long kering et bang ke thom do pu la pen su pu la pen kar jong kang tir la pen la bang ke thom inu pet arnam lo adur arje isinat aja kong la pen adak atur ta isinat lam the pli jena sini la pen pir the la pen la arlu ke doan kapin song abang arnam ke munit pinsu la pen arlu so ke the ka chini aja kong la pen dharmikota la pen kang tir ahin ame thang arje ason thosi pin chong lo la sili munit atung ka do ka we tiri isinat la pen ke hemi se korte injir sai selo lam the pho munit ka me thang aning ke hang pen si arnam hukum arkan lo la pot si ame thang si adai chipidolo la pen ke kahing no angbong sing nang lo la bang so adai la pen kahing no la pen pap kang sai pen munit atum kape jogja phan ki jurne achithe ki piji si arnam akang hon ki jut kawe pen ajok kai kia phan po ipumpet asupu Jesus Kristo phan dak pirtha thak nang toilo alang le pen ajok si munit atum ke jok long tek jok lo halabang suki judune asupu munit binong nang se plangji inu pet bomta adur arje pasoni atheke arnam binong la pen munit binong judune pin anapang je plang thanglo karjong kang thira jakong pensi kang thinim su pimiri alang le phan pe thi si pir the pha chelo seta apap kawe apap ave bomta papie tuma pharma angli arnam kroi petsi arnam aron kroi petsi arnama thik pet pen ke claim nang ji pura ki pitang asai an ka pichun ji la pen ke muni atum arnama ning kapang sam thekja phan alang le hok la pen ke chok pet athok ajira phan chi pilo alang le theng par pana thaki chilo la pen ke piblo la pen i thomar ni ki tang atumang bong pen thu thulo an ke arnam ari ar e anat arlu damlo hadak alang li methang arat atuma phan chuniri piver lo la pen haladak pen puthot alang li rada tuma phan kang thumji la pen pir thia phan kang saja phan wang thupo lam thetro karjong kang thir pu la pen su pu la pen ke wang abang munit atuma phan kapejo ke long arat pe plangji alang li phan ko ana ke theloma la pen ko puang si ki sun ki duk holoma pu pachini lo la pen Kristo ka cheni na tulang atum aning paparlo si alang tuman ning ang thin pimitu pen Jesus Kristo aphan hem phula pen ka pejo ka bang pura kedeng ji aphan arni si kedeng thekji aphan ta rablo la pen alang tumalong dharmikota athe duan pathelo lam the troxi Kristo pen ajo arnam munit ka do ka we to aphan ake joy pen si ke chokpet ake jok nang pilo alang tuma papen Cikirlara hempu Jesus Kristo phan kapejo bang pura ke kroja phan la pelang li arjan ceparjan pen arna maning ke hangason cepi bihek pen la pen at intiret pen ke reng aphan hukum pilo Kristo phan ke kroi pen lam kar juatum an jog long lo la si pap akajia la pen adai ka vedet la pen arna masomar lo pu la kha la pen kar jong kang thir kachia pon pen ajok kang thir la pen jurune adak atur longlo ke kroklang atum ke halabang labang so akai angbong setame ne jok danglo pu aning arong pe me akachichini do theklo karjong kang thir ke kang jinsu asai ke klem japan jasemet ke lam la pen sacrament la pen arnam kardom hey pe thelo lam thuen ner ke Kristo pen ajok
kisik tekang a sacrament he ke baptism la pen hem phua an hello baptism la ke pu la pen su pu la pen ka jong kang thira men pen lang la pen ke cham ang thek lo la ke le tu ma Kristo pen ka cherap la pen ka jong kang thir pen a jok me hang thek thumi la pen ke ka bithir ka pi mi thumi la pen hem phua long ka chipi bi pu ang thek la pen asap thek lo hem phua an la ke Kristo ki thi aphan ka chikimuji aphan him la pen har lung ke chorap rap la pen ki jun rap hello la pen la ke kroi tum Kristo ke thi pana jok ali long lu pu ang thek la pen asap ke theng hello alang ra tum ke alang li phan la pen ke chipi aphan deng lo la pen ko an si pilo ma la pen alang li pen ka jalang la pen la hin chi jalang siroi lo pu ang thek aphan alang li wang thu thetik ke claim bom nangji Kristo pen hirjume la pen alang li kar jong asai ke claim pen a jok sacrament pen ali la ke kroi pen ke deng atum si long chot lo lam the sirkep ke kroi atum an ke claim nangji asai mo la ke Kristo along kajalang aphan kachira pet la pen Kristo a sacrament la pen arona atang hey kachirim pe me la pen ka lang li hukum ke kroi la pen arnam kardomver la pen hempurni kapanong la pen li phan kang du kardom ja phan ka chingrum la pen alang li lam kang thir ka ju la pen arnam along pen a hir jume ke long ateng pen pithuoi la pen ke alang tum hiyan ang bong la pen ka do ka wi atum ang bong Kristo ot adur pen ason ka chiplang la pen pirthi adang an Kristo rat kape chan Japan kachipi duk la pen adaka tur pen ke bang tu Japan kang hong hello la pen ki jusi kep lo muki judani ki ditang atum thurji la pen ka do ko be tum Kristo kang sai ang hoi ang no chiklang pet pu na bang so kai ang bong asai ke klem ki me ke hing no ateng pen si ing sai ji ke ko kre tum la pen ke papi tum phan ke koi si apap pen ajo adu phoji bon ta Kristo phan alang li lam karju atum ke adai pawedat pola pen adak atur ang bong parlu ponji amen anamalam kajulong tang puthak itum ka do ka fan hejumi peduna amchat lo bebem director non ke mondoli kang thim ka pe thi rapor tum en po wangso kam tum ke klem un ahut